Una settimana chì hè cusì. Temu chì serà a fine. Iè, pare micca tantu, eh. Oh, aghju da andà à preparà u ripastu. Vi ne pudite occupà? Orlando, cosa t'accade? Ma nunda, face una settimana chì facciu u malatu, vedi? Cusì ella s'occupava di mè. Orlando, u manghjà hè prontu, v'avete da campà. Senti chì, allora, una bella bistecca cù i pomi fritti è u ketchup. Rubacciu! Vabbè, eccu. Ùn hè micca cunfurtevule, eh? Ùn hai micca vulsutu falà nantu u tappetu. Iè, ma sta pusizione mi stanca e gambe. Cuncentrati. Iè. Possu apre l'ochji? Ci vole à stà assai cusì? Oh, mi piglia a fame, avà. Senti ciò chì tù senti, vedi ciò chì tù vedi è risenti ciò chì tù risenti. Cosa? Aghju sentu a chjama di i chips, dopu l'aghju visti è avà i risentu. Chì averai po torna? M'annoiu. Hè cuntagiosu o chè ne? Perchè dici què? Perchè chì Orlando dinò s'annoia. Da ch'ellu hà rottu a so manetta di ghjocu s'annoia, allora li ripagu, mì. Oh, ma eiu ùn hè micca listessa. Eh? Chì averai po tù? Ah, hè vera, Romeu hè innamuratu. Nò, eiu hè per pruvà. Oh, ma ùn mi piace micca annuiammi, oh. Ùn hè micca interessante, allora. Ah, eccu. Pussibule, serà? Induve l'averà messu? Chì si passa torna? Cercu u mo stilò, cercu. Chì stilò? U mo stilò turchinu, l'hai vistu? Nò, eiu ùn aghju tuccatu u vostru stilò. U mo stilò, è quale hè chì l'hà toccu allora? O chì azizù, mè! Ùn accantate mai nunda, ùn accantate. Perchè quandu accantu eiu, ghjò, quandu t'accanti tù, ghjè a bagaghja. Ghjè a bagaghja. Millu u vostru stilò! Eh bè, voilà, millu u mo stilò, eh! Ùn ci hè più inchjostru, dai, ghjettalu. Merci, eh. Et sinon, côté cœur ? Oh, ne m'en parle pas. Ah. J'ai encore pris un râteau. Ah, mais tu dois pas bien t'y prendre avec les femmes. Regarde, moi, avec Bonnie, j'ai commencé à lui envoyer des fleurs. Ah, et après ? Ah, ça s'est fait petit à petit. Quelques dîners romantiques, quelques slows, quelques envolées lyriques et c'est fait. Elle était conquise, dis. Eh, mais toi, tu es un romantique, hein. Ah ouais. Oh, Claude, tu es encore au bar ? Faut que tu viennes, faut que tu m'aides à vider les bêtes. Ah, il y en a une, elle est encore constipée, a gorcia. Ouh. Tu sais quoi ? Je vais rester un peu célibataire, non ? Profite, profite. Oh ! Oui, oui, oui. Chì casinu. Chì hè què? Ah, una batteria. Ah. È què chì hè? Un curdone elettricu. È què? Una pinza sbucciafili. O figlioli, prestu prestu ch'elli riparghinu à internet, cusì ùn l'aghju da tumbà què. È què chì hè? Un martellu. È cosa hè què? Un pruduttu per nettà u legnu. Ah. È què? Un stracciu per nettà e cose delicate. Ch'elli riparinu internet prestu, ùn ne possu più. Quì ci hè un ferru à stirà! Martellu di Jojo. U martellu di Jojo? Martellu di Jojo. Cosa fai, a Rita? Sò 3 ore di matina. Ùn sò micca Rita, sò Longhirita, è ùn ci voli micca ch'o dormi subitu. Perchè? Perchè dumane taglianu a rete in paese di 8 ore à 10 ore, è allora ne vogliu prufittà à u massimu, eh. Ah ouais, quand même, hein.